เอาแล้วนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการยามาโตะสตูดิโออีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Honkai สตาร์เรลเนาะซึ่งจากครั้งที่แล้วที่เราเล่นพวกเนื้อเรื่องรองไปหมดแล้วในเรื่องรองที่อยู่ในสถานีอวกาศหมดแล้ววันนี้เราก็จะมาทำในเรื่องหลักกันเนาะก็เป็นการเดินทางกำลังดำเนินต่อไปขนของกัน Himiko likes using the phonograph a lot. She says it can play melodies from the ว่ากัน past. ว่ามันสามารถเล่นเพลงจากอดีตได้ด้วย Welt likes collecting these jet black เวลช discs. อบสะสม It seems like they could be การเป็น antiques. สีด He'd be very happy if you could bring a few back. ำดูเหมือนว่าพวกของเก่าด้วยถ้านายเอากลับมาด้วยสัก2-3 แผ่นแล้วก็เขาจะดีใจมากอ๋อก็คือการเลือกเพลงเปิดเหรอเกมให้ดูนะอ๋อคือเลือกได้เกมเวลาปล่อยมาเล่นมันไปแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับของเดี๋ยวผมขอสำรวจก่อนนี้เลยแล้วกันเนาะเครื่องประสานสารพัดประโยชน์เดี๋ยวเหมือนหน้ากิจกรรมยังไม่ถึงออกแล้วออกไปไหนเดี๋ยวคุยกับปอมอยู่ Here already? มาไวจัง I was just engaging in pleasantries. ปอม How can I help? มีเสียงตามท้ายใช่ไหมว่าแต่มีเรื่องอะไรเหรอห้องของมัสไปทางไหน Oh? Why are you น่าสนใจ interested in her เรื่อง room? ของมัสทำไมนะ Ah, Pom Pom ฉัน remembers ได้ยิน Himiko saying that you ฮิมิโกะ saved บอกว่า her. ก่อนหน้านี้นายช่วยชีวิตผู้โดยสารมัสเอาไว้นี่นะ Very กล้าหาญน่าชื่นชม brave. Very แต่บุ่มบาม foolhardy. เกินไปหน่อย But that is what a แต่นี่ก็ trailblazer เป็น should สิ่ be ง like. ที่ผู้บุกเบิกควรมีจริงๆนั่นแหละ March 7th's room is in the ห้อง express ของ sleeper ผู้โดยสาร compartment. มัส She's always running around, อยู่ so ที่ตู้ she โดย might สาร not be ถัดไป there. แต่เธอมักจะชอบวิ่งวุ่นไปทั่วอาจจะไม่อยู่ที่นั่นก็ได้ห้องของดัน Dan เหิง Hong's room? Oh, ห้ you องของ mean ผู้โด the ยสารดันเหิง archives? อ๋อนายหมายถึงห้องเก็บข้อมูลสินะปอม He's just เขา sorta แค่ living เอา in แต่ there, นั่ I งๆ guess. นอน I ๆอยู่ can't ใน be นั้น bothered getting ไม่ him ยอม out. ไปไหนฉันก็ขี้เกียจจะไปสนใจเขาด้วย March 7th's room is ห้อง right ของ next to ผู้ the โดยสาร archives. มัส You อ can ยู่ visit ข้าง him ๆห้ on อง the เก็บ way. ข้อมูลน่ะนายจะถือโอกาสแวะไปหาเขาด้วยก็ได้แต่ว่าไปนั่นคือหีบเสียง You recognize this as นาย well? รู้จักของพวกนี้ด้วยเหรอ Himiko always likes to bring back Himiko weirdชอบ junk and try to ของ fix it. ผุพังจากที่ต่างๆกลับมาซ่อมนะ That also got modified a bit. ของชิ้นนั้นก็เหมือนกันถูกดัดแปลงไปนิดหน่อยด้วยวันนี้ถามถึงแค่นี้ก่อนแล้ว Pom Pom still needs to prepare for the รถไฟยังต้อง express's เตรียม warp การ jump. บางอย่าง You เพื่ can อ look ทำ around การ the วา place ร์ปตอนนี้ yourself. ฉันเลยปิดตัวไม่ได้นายก็ไปเดินดูเอาเองแล้วกัน No matter where youแล้วก็ go ไม่ต้อ on ง this ห่วงนะ train, ทุกการเคลื่ Pom อนไหว Pom will บนรถไฟ always ขบวน have นี้ my eyes on ไม่มี you. ทางหลุดลอดสายตาของปอมๆไปได้หรอกอ๋อก็คือไอ้ที่เครื่องหมายออกเมื่อกี้คือไปห้องต่อไปใช่ไหมโอเคไปห้องไหนด้านห่างเหรอห้องกัน There seems to be the sound of เหมือนจะได้ยิน electronic เสียง equipment. ความไฟฟ้าเลยฮะ นั่นใครน่ะ Who's that? Ah, it's you. นายเองเหรอ ประตูไม่ได้ล็อก The door เข้า is มา not ได้ locked. เลย Come in. ไปห้องข้างๆกันคุณเคาะประตู แต่ข้างในกลับไม่มีการตอบรับ The เลย door is ประตูไม่ได้ unlocked. ล็อกเข้าไปดู Should I go in? เข้าไปดูนิดนึงแล้วกัน Just one look should be fine. ถ้าแค่ดูนิด Right. เดียวก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก มาเปิดประตูอ๋อรูปฮิมิโกะกับไอสเตล่าใช่ปะเปล่าวะไม่ได้ชื่อเลยของเล่นของปอมปอมตุ๊กตาของกัปตันรถไฟปอมปอมเวลานี้ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเป็นแบบนี้นี่เอง ตุ๊กตาของกัปตันไม่ใช่สิของจะโดนที่เตียงเป็นของมัสจัดไว้จัดได้ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่เสียเนี่ยของหนังสือคอมพิวเตอร์บนโต๊ะติดตั้งระบบปฏิบัติการอะไรไอดอล
จากเครือข่ายสันติภาพแห่งดวงดาวเนี่ยตรงนี้จบฉันไม่ค่อยเข้าใจเลยว่ามัสซื้อกระจกแบบนี้มาทำไมหนังรูปภาพ Make a choice I won't เลือก regret. สิ่งที่จะไม่ทำให้ Reach the future. ไปถึงยังอนาคต So much has happened in such a short ใน time. ช่วงเวลาสั้นๆจะมีเรื่องเกิดขึ้นมากมายเลยนี่โซนพักผ่อนโซนพักผ่อนอันแสนอบอุ่นช่องแตกต่างกับเบาะนอนพื้นของเดินเหินที่อยู่ห้องข้างๆยังไม่ได้เข้าไปเลยนะวะเนี่ยนายรู้ได้ไงว่าที่นี่เป็นยังไงมึงมีธุรกิจทำไมมีอุปกรณ์แบบของเก่าเลยไอเนี่ยเฮ้ยอันนั้นสิอ๋อก็คือที่อ่านเอกสารใช่ไหมโอเคเนี่ยใช้หนังสือ Can I help you? มีเรื่องอะไรเหรอแค่มาเดินเล่น Feel นะ free. ตามสบาย This is ได้เลย open ที่ to นี่เปิด everyone กว้าง on the สำหรับ express. ทุกคนบนรถไฟอยู่แล้ว เดี๋ยวเบาะนอนผมก็เดินผ่านแล้วมันจะสังเกตนะว่ามันคือที่นอน While many of the roads that Akivili traveled along no longer exist, I think it's still meaningful to record our adventures as current passengers of the express. ที่เป็นผู้โดยสารคนปัจจุบันของรถไฟฉันคิดว่าการบันทึกความรู้การเดินทางของพวกเราถือเป็นสิ่งที่มีความหมายทีเดียว I enter the collected data into the archive's ข้อ data มูล bank. รวบรวม I try to catalog the people and places the express encounters โดยจะ and จัด compare and เรียง contrast ข้อมูล them ของ with the มนุษย์ existing ในลักษ records. ณะตามภูมิศาสตร์ของสถานที่ที่รถไฟเคยไปมาและนำไปเรียบเรียงเก็บกับข้อมูลในอดีตเพื่อทำการยืนยัน Do you see the terminal over there? เห็นเทอร์มินอลตรงนั้นไหม It can be used to view information already stored in the data bank. เพื่อสืบค้น Do ข้อ give it มู a ล go. ที่เรารู้ในปัจจุบันได้นายจะลองดูก็ได้นะนี่โอ้แล็ปท็อปก็คือตัวละครเทพดาราทั้ง16สายพันธุ์ของศัตรูตัวละครมี22ตัวเลยตอนนี้ยังมีแต่ตัวละคร4 ดาวยังเล่นไม่ครบโอเคดูรายละเอียดตัวละครฟังเสียงหน่อยเดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องเล่ากันทีหลังแล้วกันเนาะจะทำเป็นคลิปสั้นๆไว้ลงได้ทำไมไปไม่ได้มีอะไรให้อ่านการพวกอะไรพวกนี้คือออกจากห้อง Ahem. Hi. Hello. ผู้โดยสาร Attention ทุก all ท่านโปรดทราบผู้โดย passengers. สารทุกท่าน Attention all passengers. The express is about to conduct a warp ขอ jump. ให้ทุกคน All passengers, please gather at the main ไป hall. โดยด่วน I repeat. นี่ไงเดี๋ยวละเดี๋ยวมัดละ There you are. มาแล้วเหรอเดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปกันแล้วนะตื่นเต้นไหม Wait, this is your จริงด้วย first นี่คือ trip, การเดิน so ทาง that ครั้ง should be แรกของนาย double นี่ the นะ excitement, งั้นก็ right? ตื่นเต้นคูณ2เลยใช่ไหมมันพร้อมแล้วแต่ฉันยังกังวลเกี่ยวกับอนาคตนิดหน่อย You're just like Mr. โอ้ยนาย Yang, นี่เหมือน always อ worrying ย่าง about เลย things นะ that เอา haven't แต่ even กังวล happened เกี่ยวกับ yet. สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นอยู่ได้ทั้งวัน Young people should be วัยรุ่นอย่าง energetic. เราต้องมี Here, ชีวิต let's ชี do วา some หน่อยสิ relaxation มาออก exercises. กำลังกายคลายเครียดกัน The first step is to grab a hold of the root cause of your anxiety. มันคืออะไรของแบบนั้นมันบีบได้ที่ไหนกันเล่า Well, it is a little abstract, but basically you just need to pinpoint what's bothering ขอ you. แค่นายเชื่อใจไปทำความเข้าใจมันแค่นั้นก็พอแล้ว The second step is to focus ขั้น all ที่ your สอง anxiety ส on มา that ธิ point. และรวบรวมความกังวลไปไว้ที่ตรงกลางของจุดนั้นที่นายบีบเอาไว้นี่มันเวทมนต์สำหรับความรู้สึกยังไง This is science. นี่มันเวท Don't get วิทยาศาสตร์ distracted. มากเลยนะแต่พกแวกสิ Focus. สติ
Now for step อันที่ 3. สามคือ Yank ดึง out ความ that กังวลออกไป anxiety ให้ and ได้ที่ cast สุด it โดย away โยน with ทิ้ง all ไป your might. แพ้ก็แค่การใช้จิตวิทยานี่เอง That doesn't mean it won't จิตวิ work. ทยามันไม่ The ได้ best ดี method for relieving anxiety is the one that คลาย works, ความกัง right? วลและความไม่สบายใจได้มันก็ถือว่าเป็นวิธีที่ดีนะโอเคต้องคุยกับทุกคนก่อน What's wrong? เป็นอะไร You ไป look like you were ท่า about ทาง to say something. อ้ำๆนะ Oh, I think I know what you're going to แล้ว ask. ว่านายอยากจะถาม You've come to the อะไร right person. งั้นนายก็มาหาถูกคนแล้วล่ะ เกี่ยวกับรถไฟ Ooh, you want to know more อยาก about the รู้เกี่ยวกับรถ Express? ไฟขบวน I'm นี้งั้น glad. เหรอ After ฉันดี all, ใจ it's มาก an นะ important เพราะมัน companion of เป็น ours. คู่หูที่สำคัญของเราอ่า The Astral Express was a tool created by Akivili the Trailblaze, who used it to transport themselves and the Nameless across the galaxy. It is rumored that there are other vehicles like it, but the Express has no such ว่ากัน records. ว่ายานพาหนะแบบนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ขบวนเดียว แต่ในรถไฟก็ไม่ได้มีบันทึกอื่นๆเพิ่มเติม When I found the Express, its memory had been severely damaged, with much of its valuable information lost. All I know is that the Express is an aspect of creation built by Akivili themselves and used to travel the cosmos. As for how it was built and how it was damaged, I do not have an answer. The Express is traveling on a route that the Trailblaze once embarked on. The names of some destinations have been lost, but the first and final stops were both at Pagana, Akivili's homeworld. และสถานีสุดท้ายนั้นมีชื่อว่าเฮกาน่าบ้านเกิดของอากิวิลี่ We speculate the Astral Express started its journey from Pagana, stopping at each destination along the way before returning there for its next journey. กาน่าจากนั้น However, ก็หยุด the appearance of the Stellaron has จอด caused a delay at each ปลายทาง stop. และสุดท้ายก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้น เพื่อเริ่มการเดินทางครั้งต่อไปแต่เนื่องจากการปรากฏตัวของอะไรเซลลารอนจึงทำให้แต่ละสถานีเกิดความล่าช้า There's a legend in the galaxy. The heart of Akivili themselves lies in the core of the Astral Express, providing it with the power to travel between worlds. But I found no evidence of that aboard the Express. โลกต่างๆได้แต่ฉันไม่เจอหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับบนรถไฟเลย Besides, the Express existed before the Trailblaze fell. There's no way they could have had two hearts, ส right? ลายไปเสียอีก However, it is likely that the Express possesses some sort of mechanism to transfer power from the Trailblaze. น่าจะมีกลไกบางอย่างที่ช่วยให้มันสามารถโอนถ่ายพลังงานจากอะไรพาสบุกเบิกได้ It wouldn't be possible with a normal Path Strider. ชื่อพาสไรเดอร์ทั่วไปไม่มีทางทำสิ่งนี้ได้ The fallen Eon, deceased Trailblaze. การบุกเบิ Their ก passing is still a mystery, but of all the known eons, Akivili was the closest to แต่ในบรร mankind. ดาเทพดาราที่เป็นที่รู้จักทั้งหมดนั้นอากิเวลิถือเป็นเทพดาราที่ใกล้เคียงกับมนุษย์มากที่สุด In the databank aboard the Express, it is recorded that they walked among the mortals, adventuring, fighting, and celebrating with them. Although they were an eon restrained by the Prima Mobile, Akivili enjoyed a freedom similar to us mortals. ที่ถูกผูกมัดโดยแรงกระตุ้นอากิเวลิจึงมีอิสระโดยเกือบเทียบเท่ามนุษย์ They were different from most, เขาต่างไปจากเดิม but their passing came so suddenly that it was thought they were killed by another eon. I don't believe that to be the case. เทพดาราบางตนได้เห็นค่าเขาแต่ฉันไม่เชื่ออย่างนั้น เกี่ยวกับกาแล็กซี่ The galaxy is endlessly vast. I wouldn't know where to begin, especially when you ask me like that so suddenly. เกี่ยวกับแก่นแท้ของมัน I've been to many different worlds, yet I still know very little about the galaxy, simply because it's too vast. As for its nature, there are a few theories that I can share with แก่น you. แท้ของกาแล็กซี่มีอยู่เต็มไปหมด แต่มีสมมติฐานอยู่2-3อย่างที่ฉันพอจะ
แบ่งปันกับนาย The most ได้ popular is สมมติ probably ฐาน the ที่ว่า cosmos tree ก็คือ theory, ความ proposed by นิยมมากที่สุด Xandar, คือ emanator ต้น of ไม้แห่งจักรวาล erudition and the ที่ first member of the เสนอ Genius สมมติฐานนี้ Society. คือ He compared the galaxy to an enormous imaginary tree, with its leaves being individual สมาชิกคน universes. แรกของสมาคมอัจฉริยะเขาบอกว่ากาแล็กซี่เป็นเหมือนต้นไม้จินตภาพยักษ์ใหญ่และระบบดวงดาวถูกแยกจากกันก็คือใบไม้แต่ละใบ Therefore, only eons who draw their energy from the imaginary and emanators who are blessed by eons can travel through the spaces filled with imaginary energy. That's why planets where civilizations exist are so ที่ similar. สามารถข้ามผ่านพื้นที่ต่างๆได้ด้วยพลังของจิตภาพและเดินทางอย่างอยู่ระหว่างดวงดาวได้เพราะแบบนั้นดวงดาวที่ให้กำเนิดอารยธรรมจึงมีความคล้ายคลึงกันมาก However, the theory has แต่ its สมมติ flaws. ฐานนี้ก็มี Elias ปัญหาแฝง Salles, อยู่ the มากมาย 56th member of the Genius Society, invented remote Elias detection, Salles disproving that the สมาชิก imaginary ลำดับ is ที่ unique. 56 แห่งส This มาคม shook อัจฉ the ริยะ foundation of the ได้คิด cosmos ค้ tree นการ theory. สื่อสารทางไกลขึ้นมาเพื่อหักล้างความเป็นอัตลักษณ์ของจิตภาพและสั่นคลอนรากฐานของต้นไม้แห่งจักรวาล There are other theories as นอกจาก well. นั้นยัง The มีสมม stretching ติฐาน theory, the อีก heat มากมาย torch เลยเช่นทฤ theory, and the ษฎี parallel imaging ความยืด theory. หยุ่นทฤษฎี The Riddlers claim the ร้อน galaxy is ทฤ just ษ a ฎี dream, and IX's ภาพ followers คู่ seem ข to นาน like that claim. ฝ่ายไรแลดอ้างว่ากาแล็กซี่เป็นเพียงความฝันและเท่าที่ฉันรู้ทฤษฎีนี้ดูเหมือนจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาที่9เกี่ยวกับเทพดารา Eons are the most mysterious beings in the galaxy. All we know is that they ascended from the form of intelligent beings. As for the how and why, even the geniuses over at the Genius Society haven't the slightest clue. Upon ascending to eonhood, that being gains power over the paths, free to choose the allocation of imaginary energy however they wish, while suffering the restrictions of the primum mobile. The Eon of Destruction seeks only to destroy the universe, while the Eon of Erudition wants to find the answer for all that exists. Meanwhile, the Eon of Preservation continues to forge walls, and the Eon of Enigmata devotes itself to obscuring all that is known. อย่างไม่มีที่สิ้นสุดส่วนเทพดาราแห่งความลึกลับพยายามที่จะทำให้ข้อมูลที่แน่ชัดเปลี่ยนเป็นข้อมูลคลุมเครือ A cloud of mystery shrouds the เทพดา eons. รานั้นมีมากเกินไป I heard Madame Herta recruited a team to try and solve the mysteries about ส them. มาชิกบางคนมาและกำลังหาวิธีไขปริศนาที่ยังไม่คลี่คลายของพวกเขา Compared to the eons, the factions are much easier to understand. Mortals with the same objective gather together to practice their understanding of eons and ฝ่าย paths. คือมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่มารวมตัวกันเพื่อจุดประสงค์ร่วมกันและฝึกฝนการทำความเข้าใจเกี่ยวกับเทพดาราและเพศ Many eons are เทพดารา unreachable, ส่วนใหญ่ but the นั้นอยู่ factions are ไกล close เกิ to น us. เอื้อม After Akivili trailblazed across the galaxy, people became aware of the existence of other worlds. Gradually, more people started trying to use the power of the eons to travel between worlds. มีคนที่พยายามเดินทางระหว่างดวงดาวโดยใช้พลังของเทพดาราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ The Interastral Peace Corporation is a good example. สันติภาพ They แห่งดวงดาว worship พวกเขาศรัท Klapoth, ธาใน the Eon of Preservation, but somehow became the largest economic entity in the galaxy. และได้เติบโตจนกลายเป็นองค์กรทางเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในกาแล็กซี่ Another example is the และ Genius ยังมีสมา Society. คมอัจฉริยะ There are พ no วกเขา shortages of ทุ่มเทให้กับ eccentrics การ like วิจัย Madame Herta, who dedicate themselves to scientific research under the protection of the erudition. มีสมาชิกที่ลึกคนอยู่อย่างคุณเฮอร์ต้าอยู่ด้วย These factions possess the same power as us to voyage between worlds. It would be hard to travel through the galaxy without them. ถ้าอยากให้การเดินทางในกาแล็กซี่เป็นอย่างราบรื่นก็จำเป็นต้องติดต่อพวกเขา The birth of an eon gives rise to a path. The nature of the paths remains a mystery, leaving us to draw an analogy in a way that mortals can understand. It's a philosophical concept of sorts. มาเปรียบเทียบซึ่งทำให้แนวคิดเชิงปรัชญาบางประเภทนั่นเอง A person is considered to be on a path when their will overlaps with that path. If the person has a strong enough will,
they can draw power from that path. Those who can do so are called pathstriders. น้อยจากเฟสได้อีกด้วยซึ่งเราจะเรียกคนเหล่านั้นว่าเพจสไปเดอร์ Pathstriders possess extraordinary power, but are still insignificant compared to the eons, like a drop of water in a vast ocean. Sometimes eons will bestow a mortal with their power, making them an emanator of that eon. ในมหาสมุทรกว้างใหญ่และในบางครั้งเทพดาราก็จะมอบพลังให้กับมนุษย์โดยตรงเพื่อทำให้พวกเขากลายเป็นemanator I should mention that once a path is open, it cannot be closed, even with the fall of its eon. That is how we are still able to travel across the stars, despite Akivili's passing. ไปเพจนั้นก็ยังคงเปิดอยู่และนี่คือเหตุผลที่เรายังสามารถเดินทางเข้าข้ามดวงดาวได้แม้ว่าอากิวิลิจะจากไปแล้ว เกี่ยวกับการบุกเบิก Trailblaze is our mission, and the source of strength that powers the Express to travel across the และยัง galaxy. เป็นแหล่งพลังงานสำหรับรถไฟเพื่อที่จะสามารถวิ่งไปมาในกาแล็กซี่อีกด้วยเกี่ยวกับการสำรวจ Explore the unknown world to continue our journey ahead. ข้างหน้าไปอย่างต่อเนื่อง Understand the local culture and immerse ourselves within it. คนในท้องถิ่นและรวมเข้ากับสิ่งนั้น Establish a connection with the new world, rejoice with it, and share in its fears. แบ่งปันความสุขและความกังวลร่วมกันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อ Connect worlds together, carving an endless path. และเริ่มต้นเส้นทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดฉันยังมีคำถามอื่นโอเคหมดละฉันไม่มีอะไรจะถามแล้วล่ะคุยกับนี่หน่อยหอยหยาง This is your first time experiencing the warp jump, so a little discomfort is unavoidable. If you're really anxious about it, I can stay here and have a chat with you. About everyone on the Express? Who would you like to know about? อยากถามเกี่ยวกับใครล่ะอยากเกี่ยวกับฮิมิโกะ She's the owner of the Express. We joke around calling Pom Pom the conductor, but everyone knows Himiko is the boss. คือเจ้าของ Astral Express ตัวจริง It all started with her encounter with the Astral Express, and they haven't been apart since then. ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพวกเขาก็ไม่เคยแยกจากกันอีกเลย She's เธอเป็นคนที่ extremely passionate, like a burning sun. However, she remains mysterious most of the time. Once in a while, you feel that she's burning herself out, trying to accomplish her dream. Only someone like her is worthy of the Astral Express. I think Himiko's vision of her whole life revolves around a very important dream. To be honest, I don't know when Pom Pom appeared. I think it was before I came to the Express. No, wait, maybe it was after. Pom Pom is like the spirit of the Astral Express. Whenever anyone on the Express needs help, they will appear immediately. It would be ill-advised to underestimate them. Pom Pom is terrifying when they get angry. Yes, it's terrifying. Dan Hung is a lonely child. He may appear distant and cold, but his heart is kind. Perhaps he's the way he is today because he spent so much time on the run. Sometimes he reminds me of myself when I was young. He used to work at the Xianzhou. We don't know what he's running from. He once told me that he didn't know either. All he knew was that something was chasing him and that he had to run.
และเคยทำงานให้องค์กรอยู่ช่วงหนึ่งด้วย So he boarded the ship of a troupe called the Morning Actors and escaped the IPC. รีบไปซะ After a while, he made his way to the Express, and he's stayed here longer than anywhere else. แอคเกิลเพื่อหนีออกจากองค์กรและสุดท้ายก็ได้มาขึ้นรถไฟซึ่งนี่คือที่ที่เขาอยู่มานานที่สุด Don't worry. No matter who or what wants to hurt Dan Heng, we won't let them. Those who dare attack members of the Astral Express should be prepared to suffer the wrath of me and ให้ Himiko. คนใน Astral Express ก็เตรียมริมรถความเดือดดาลของฉันกับฮิเมโกะได้เลยเกี่ยวกับมัส Did Himiko tell you about March นายได้ 7th? ยินเรื่องของมัสจากฮิ She เม was โกะ trapped in ice, floating through space. We happened upon her and rescued her. เธอบังเอิญไปเจอเข้าเลยช่วยเธอออกมาอะไรนะมาจากน้ำแข็งเหรอ It was a unique type of ice known as six-phased ice, a substance that adheres to imaginary law, meaning that external forces cannot change its form. กฎของจิตภาพและรูปร่างจะไม่เปลี่ยนแปลงจากสิ่งรบกวนภายนอก Whoever sealed her inside the six-phased ice, no matter who it is, did so either to protect her or banish her. I believe she had been floating through space for some time. เกี่ยวกับอะไรเนี่ยเซลล์คาร์โล It's impossible to trace the origins of this phenomenon. When it's observed by humans, or should I say, once it begins to affect the physical world, it's already too late to reverse. มันก็ไม่สามารถย้อนกลับได้อยู่แล้ว It's like a sudden storm that appears on a calm ocean. This phenomenon causes the smooth journey through the expanse to be filled with ได้ทำ dangers. ให้การเดินทางระหว่างดวงดาวที่เป็นไปอย่างราบรื่นกลับกลายเป็นการเดินทางที่แสนอันตราย The mechanism whereby this mutation and corrosion spreads is the stellarons. It promulgated rapidly like cancer cells, so the International Peace Corporation named it the cancer of all worlds. Cancel of all world เกี่ยวกับกองทัพ anti-mental They are the army ruled by the พวกนั้น Eon คือกอง of ทัพที่ควบ Destruction, คุมโดยเทพดา Nanook. รา Nanook แห่งการทำลายล้าง As Nanook's followers, they stand against all life and civilization and execute the will of destruction, disseminating chaos and calamity. เพื่อแผ่กระจายความโกลาหลและภัยพิบัติ Their actions cannot be explained by reason, because their only motivation and purpose is to ควา destroy. มเชื่อมั่นในการทำลายล้างมันเป็นแรงจูงใจเพียงอย่างเดียวของพวกมันเกี่ยวกับ mental Fragmentums are a phenomenon of เป็น corrosion. ปรากฏการณ์ที่กัดกร่อนชนิดหนึ่ง The mainstream school of thought is that stellarons catalyzed the appearance of fragmentums. ทำให้เกิด fragmental ขึ้น All matter in space that comes into contact with the fragmentum will be turned into fragmentum creations. fragmentum จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นสิ่งมีชีวิต fragmentum However, you don't have to feel too burdened. At the very least, the current state of the stellaron in your body is very stable and will not cause คง distortion ไม่ to ส่ the งผลกระ outside. ทบต่อภายนอกหรอกมันไม่มีเรื่องที่อยากถามแล้วล่ะเดี๋ยวผมถามไม่ครบเลยกว่าแล้วเอาไปทำคลิปแยก ยังไม่มีอะไรเหลือแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาปอมๆเลยนะฟังคำแนะนำของกัปตันรถไฟ You took long enough. มาช้าจังนะแต่ But อย่าง at น้อย least ทุกคน everyone's ก็มารว here มตัว now. กันครบแล้วอาจารย์เหิงล่ะ He won't be here, เขา so ไม่มา just แล้ว leave him ล่ะ be. ปล่อยเขาไปเถอะ Oh โอ yeah, เค take จริงด้วย these. นายรับของพวกนี้ไว้สินี่คือ A tiny bonus from the conductor to the passenger. การมอบให้ผู้ Think โดย of it สาร as an investment นาย in ก็ your ถือ future ว่าเป็น growth. การลงทุนเพื่อการเติบโตในอนาคตก็แล้วกันนะปอม
คืออะไรรางวัลเลเวล2คืออะไรกันอ๋อเป็นเลเวลการสำรวจว่ะรับมาให้หมดรับมาให้หมดว้าวชอบท่าโพสปอมมันเป็นมัดคอดที่น่ารักที่สุดในเกมเนี่ยครับในทุกเกมของใครได้เลยดีกว่าOkay, everyone, hurry up and find a place to sit down. Try not to be like March, always running around the express like a headless chicken. Pom-Pom's going to start the final preparations for the jump. แล้วนะเสร็จสิ้นกันเพิ่มเพื่อนรับการสนับสนุนและท้าทายศัตรูคือแข็งแกร่งโอเคคืออะไรเพื่อนอ๋อคือระบบเพิ่มเพื่อนนั่นแหละเป็นนั่งรอกันดีกว่าโอเคการเดินทางกำลังดำเนินต่อไปเริ่มวาร์ปเลยพร้อมจะมุ่งสู่ดวงดาวอื่นแล้วหรือยังแล้วสถานีต่อไปจะเป็นที่ไหนเหรออันนี้ก็คือสำรวจและพูดคุยต่อไปเลยแล้ว The universe. The Astral Express. Eons. Did I get dragged into a science fiction movie or something? This Stellaron thing in my body. Are you trying to catch the stars? I've done stuff like that before. But it wasn't stars for me, though. It was lights. When I first woke up after being rescued from the ice, I could see clusters of stars in front of me. I reached out for them automatically, but they turned out to be the carriage ceiling lights. สุดท้ายมันก็แค่โคมไฟเพดาน ที่อยู่บนรถไฟเท่านั้น The whole crew was watching me. It was pretty ทุ embarrassing. กคนบนขบวนรถไฟก็กำลังมุงดูอยู่ข้างๆด้วยฉากนั้นน่ะน่าอายสุดๆเลยทุกคนมาหรอถามอะไรที่ดูมีสาระก่อนแล้วกันนะเพราะมันเป็นข้อมูลเนี่ยไม่ใช่พูดคุยแล้วตื่นขึ้นมาจากน้ำแข็งเหรอ Oh, I forgot to ฉัน tell ไม่ you. ได้เคยบอกนายหรอกเหรอ Before all this, I was ก่อน stuck ที่ in จะ a huge ถูก block of ร ice ถไฟช่วย drifting ขึ้น through มาฉันถูก space. ผนึกอยู่ในก้อนน้ำแข็งและล่องลอยอยู่ในอวกาศมาตลอด Himeko and Himeko Mr. Yang แล้วคุณ and เหวง who was ก็ it ด้วย again? ใครสักคนเนี่ยแหละ Anyway, พวกเขาพา they ฉัน figured หา out a way to melt the ละลาย ice น้ำ and แข็ง saved me. ถึงได้ช่วยฉันออกมาได้เธอถูกแช่แข็งได้ยังไง เรื่องก่อนที่จะถูกแช่แข็งล่ะเธอยังจำได้ไหมอันนี้น่าจะเดี๋ยวก็มีเล่าแล้วผมเอาข้อมูลก่อนแล้วกันว่ามันจะมีเล่าหมดไม่ต่างกัน Who knows? I don't remember anything before that. ไม่ได้เลย Who I am, where I'm from, เป็นใคร my name. ความจริง It's like แล้วชื่อ everything อะไร was มาจาก erased ไหน from my เรื่องพว mind. กนั้นฉันลืมไปหมด March แล้ว 7th was the day they found me, so it stuck. แม้แต่ชื่อมัสเตเวนก็ตั้งเพื่อระลึกถึงวันที่ฉันตื่นขึ้นมาเท่านั้นเผลอๆแม่งเป็นเคียร์หน้าเปล่าวะ เผลอๆเป็นเคียร์หน้าแปลงกลางว่ะ Ever since then, I've been hanging out on this train and following it to whatever destination it decides to stop at. สถานีแล้วสถานีเล่าหวัง I'm ว่าสักวัน hoping ตาม that หา one อดีต day ของตัวเองเจอ I can find my past. What am I talking โอ้ about this เอ้ย for? พูดเรื่องนี้ขึ้ A น way to มา get everyone down, Mày nè. huh? เสียงบรรยากาศหมดเลยโคตรนะ It's fine. I was the one who brought it up. จะไม่คนพูดขึ้นมาเองนี่นะ Uh, กล้าเดินหน่อย cheer up. It's not every day someone gets to ride on the Astral เป็นประสบการณ์ Express. ที่หายากมากๆเลยนะ Ah, here comes the conductor. กัปตันรถไฟมาแล้ว The express has reached a Rốt safe bay distance ở from the các space điểm pọt station. bay. We'll be Còn jumping tại in nó bảo about là 10 minutes. จะเริ่มต้นวาร์ปในอีก10 วินาที10 นา Return ที to your seats, please. ขอ Both ให้ of ผู้ you. โดยสารทั้งสอง Things นั่ง could ให้ get ดี bumpy. ๆจับให้แน่นๆแล้วระวัง
การสั่นสะเทือนด้วย Thanks, จำเป็นต้อง Pom-Pom. วิ่งมาเตือนฉันกับ But did you really have to come and remind me? I'm not a newbie, you know. นี่ก็วาร์ปมาตั้งกี่รอบแล้ว Well, it wouldn't be Hey, necessary, Udisan but must Miss have March tried 7th to- likes to challenge แล้ว herself ดันล้มขมำ and ทุกครั้ง falls กันเหรอ over every time. That's just called never giving up. เขาเรียกว่าสู้ไม่ถอยตั้งหาก Conductor, can I get a juice, please? ขอน้ำผ Thank ลไม้ you. แก้วนึงหน่อยขอบคุณนะคุยดิ We're jumping in 5 minutes. แค่นาทีจะเริ่ม You can รอบ have แล้ว something อยาก to ดื่ม drink อะไร when ก็ it's ค่อยว่า over. กันอีกตอนวัดเสร็จก็แล้วกัน Oh, don't worry about โอ้ me. นายไม่ต้อง I ห่วง just ฉัน want หร to อก see if I can stay ฉัน on อยา my กลอง feet ดู this ว่า time. จะยืนให้นิ่งได้หรือเปล่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ระวังอย่าให้บาดเจ็บนะทำตัวตามมารยาททำไมต้องทรมานตัวเองด้วยเดี๋ยว Don't be silly. This is ไม่หรอก fun. ที่เขาเรียกว่าการหาความสุขให้ตัวเองต่างหาก I like keeping เพราะ busy. ถ้าเกิด Otherwise, วา I ร์ปขึ้น start มา obsessing คิดเรื่อง over ไร้สาระได้ง่าย pointless มากขึ้น things. เกิดว่างขึ้นมา Well, don't mind me. เอาหน้า Find a ไม่ต้อง place ส to นใจ sit ฉัน down หรอก and buckle up. นายรีบนั่ง แล้วหาที่จับไว้แน่นๆเถอะ Jumps are like this. They may feel novel the first few times, but การ you'll วาร์ปก็เป็น slowly แบบ get นี้แหละ used to ครั้ them งแร after ก a few ก็ more. จะรู้สึกแปลกๆแต่ต่อไปก็จะค่อยๆชิน As for the ส่วน mechanism, หลักการของมันนะ well, แฮม if you're interested, I'll ถ้าเกิด explain ส it น to ใจ you in คราวหน้า detail ฉัน when จะ we หาเว have ลา more มาอธิ time. บายให้นายฟังอย่างละเอียดแล้วกั For น now, นั่ง just รอเถอะ sit and wait. จำไว้ว่า Remember to แค่ close หลั your บ eyes. ตา It แบบ helps นั้น with the แล้ว dizziness. ลดอาการเวียนหัวได้ไม่กบอยู่นะ Our next stop is a small จุด planet หมายปลาย called ทางต่อไป Urilo ของพวกเราคือ 6. ดาวเล็กๆรหัสจาริโอ It's been thousands of years since the last time the Express paid a visit. The databank shows it was a lush and beautiful place. มันคือดวงดาวสีเขียวชอุ่มที่สวยงาม But มาก after all this time, it's possible that dramatic ผ่าน changes วัน have เวลา occurred. อันยาวนานบางทีที่นั่นอาจเปลี่ยนไปแบบหน้ามือไปหลังมือเลยก็ได้โอเคไม่น่าจะมีอะไรคุยแล้วโอเคไปกันเลยโซฟาที่สบายมากนั่งสบายจังรู้สึกง่วงแล้วนั่งให้ดีแล้วรอจนกว่าการวาร์ปจะเสร็จสิ้น Hello? Hello, hello? All passengers, please return to your seats. The train is about to make the jump. Hold on, everyone. Won't fall over. I won't fall over. I won't fall over. 5, 4, 3, 2, 1. แล้วไปดูมันเลย After all those ผ่านไป millennia, ไม่กี่พันปี is this what Urilo 6 has become? จาริโอ Uh-huh. ดวง So ดาวสีขาว that โพลนดวง snowy นั้น planet is คือ our เป้าหมายของ destination this เราใน time? ครั้งนี้น่ะเหรอ Yes. ถูกต้อง Looks like this คาดว่าการเดิน trailblazing ทาง expedition คราว won't be นี้ easy. จะไม่ง่ายซะแล้ว Spatial readout anomaly. Star rail Gan stability at is down to Saturn 12%. อัตราความเสถียรของรางแห่งดวงดาวลดลงถึง 12% Schedule alteration. แผนการลงจอด 7-day stopover time มีการ extended เปลี่ยนแปลง indefinitely. เวลาลงจอดจากเดิม7 วันขยาย เวลาออกไปอย่างไม่มีกำหนดผิดปกติไม่มีกำหนดเอาผิดปกติเอาแล้วกัน Hmm. ชอบตัวละครไม่พูด The complex locality of this world has been affected somehow. The star rail has been blocked off by something. เดินรถไฟถูกบางอย่างขวางอยู่ Take an ordinary train as an example. It's like the tracks up ahead have suddenly snapped, and the way forward leads straight into a collapsing abyss. ขาดกระทันหันและด้านล่างก็เป็นหุบเหวลึกที่ถล่มลงมา The only sensible thing to do would be to brake แบบ hard, นี้ right? แต่ต้องเบรกฉุกเฉินแล้วใช่ไหมล่ะ If we try to force our way ถ้า ahead, พื้น there could be a เดิน hefty หน้า price ต่ to อ pay. อาจไปสู่ผลลัพธ์ที่น่ากลัวได้ This again? เกิดเรื่อง Don't แบบนี้ tell ขึ้นอีก me. แล้ว It's อย่าบอก gotta นะ be. ว่าสาเหตุ
ที่รางแห่งดวงดาวผิดปกติครั้งนี้ก็เพราะ The results of the preliminary analysis are here. The anomaly stems from a stellaron, as เซร always. อนเซรอน Yes, just like the one that's been placed มัน into เป็ your นวัต body. ถุแบบเดียวกับเซรอนที่อยู่ในตัวนั้นอ่ะพวกเราจะทำยังไงกันดีเซรอนคืออะไรแน่ถ้าทำยังไงกันดีก็คือต้องลงไปเคลียร์เซรอนดีกว่า Stellarons are clouded in mystery. Even Herta isn't able to fully understand them. แม้แต่เฮต้าเองก็ยังไม่สามารถวิเคราะห์ออกมาได้ทั้งหมด But there's no need to แต่ worry. นายไม่ต้อง This เป็น isn't the ห่วง first time our route has been obstructed by a Stellaron. Even if we don't know much about them, at least we know how to neutralize their พว influences. กเราไม่ได้เจอเป็นครั้งแรกหรอกต่อให้ไม่เข้าใจหลักการแท้ๆของสเตอรอนแต่เราก็ยังมีวิธีต้านผลกระทบของมันอยู่ The only thing we can say for sure is that their arrival causes massive changes to civilizations and ecosystems. They also generate distortions in space, such as fragmentums. มันจะก่อให้เกิดปรากฏการณ์อวกาศบิดเบี้ยวอย่างแฟกเมนตัมขึ้น There must be an inextricable connection between the Stellaron we're dealing with here and Eurilo 6 becoming a frozen planet. แบบดันไม่หยุดเลยล่ะแบบดิ้นไม่ Our หลุด current theory is that Stellarons are seeds of disaster, planted by a certain eon throughout the universe. We can't continue to trailblaze without removing the source of the disaster. ภัยพิบัติก็ไม่สามารถก็ไม่ต้องพูดถึงการบุกเบิกเลยที่วิโกะหมายความว่าคนในโลกเหล่านั้นไม่รู้จักช่วยเหลือตัวเองเหรอที่แท้เราคือฮีโร่แห่งจักรวาลกล้าหาญทรงคุณธรรมอดีตก็พอเดาคำตอบได้ That we've gotta get busy. หมายความว่าทีม SOX มีงานที่ต้องทำยังไงหรอ I'd like to entrust this trailblazing expedition to March, Dan Hung, and you. การบุกเบิกครั้งนี้ให้กับนายละมัสเซเว่นแล้วก็ดานหัง The objective is clear. เป้าหมายของการ Find the เดินทาง Stellaron เป็น responsible for the disaster and the spatial distortions and bring it back to the Express. อวกาศ We'll deal with the rest. รวมไปถึงการที่มันนำภัยพิบัติมาสู่โลกใบนี้พวกเราช่วยนำมันกลับมายังรถไฟหน่อยนะส่วนเรื่องต่อจากนั้นก็ยกให้เป็นหน้าที่ของพวกฉัน Awesome! We get to work as a team again. พวกเราจะได้ต่อสู้ด้วยกันอีกแล้วนะแล้วพวกคุณไม่ไปด้วยเหรอทำไมถึงเลือกพวกเราฉันรู้สึกง่วงนิดหน่อย Someone has to stay on the train or มี Pom คนอยู่ Pom บ will นรถ get ไฟ lonely. ไม่อย่างนั้นปอมๆจะเหงานะ Not to mention, Nanook threw us a glance just now. If we're targeted by the Antimatter Legion, then things could go south fast. อันติเมนเข้าเพ่งเล็งอีกแล้วก็ต้องแย่แน่ๆเลย So it's still not our turn. I know you really want to go, but we should give the youngsters a chance to get out there on their own. It'll be a good opportunity for them to bond. March, if you two are ready, why not go and find Dan Hung? พวกเธอไม่มีความเห็นอะไรก็ไปคุยกับดานเหินเถอะ He's probably already started collating the ecological data and survey results for Eurilo 6. It's always good to know more about the destination before you start a journey. ดาโรแล้วล่ะการสะสมข้อมูลให้มากๆก่อนออกเดินทางเป็นเรื่องที่ดีเสมอโอเคเฟสเก่าจบแล้วเฟสใหม่มาแล้วนะครับก็คือตัดคลิปนั่นเองการผจญภัยที่แสนเยือกเย็นนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอกลับแล้วท่านไปก่อนนะครับบ๊ายบาย Nice.